Kwiindaba zethu emini nje umthokozi Sithwala uxelele inkundla ukuba wala ukuba inxalenye yenkqubo mbaliso kaSenzo Meyiwa isithi wayebona ngokwenza nje inzuzo ngogetje ngokaMeyiwa. Amawaka abakhweli bebhasi zephathwe eGauteng ashiyeke mbanguza ngale ntsasa le nkampani sithi ayinadizili emva kokungahlawulwa ngurhulumente. We want to make sure that at the World Cup we will be amazing. Umqeqeshi webanyana uDesiree Ellis uthi amalungiselelo abo endebe yehlabathi yamanina kwiFIFA eza kakuhle. Molweni kapha ekhaya singanilebalanga nani babukeli bethu kwijelo iDTT masikawule swarhuqa. Umthokozi Sithwala uxelele inkundla ephakamileyo yasePitoli ukuba wala ukuba inxalenye yenkqubo mbaliso kaSenzo Meyiwa njengoko wayebona ukuba ezona njongo zale nkqubo mbaliso kukwenza inzuzo ngogetje ngokaMeyiwa. Ukwavumile kwinkundla ukuba ngosuku logetje ngokaMeyiwa babesele utywala kodwa uthi wayesezingqondweni. Umthokozi Sithwala uxelele inkundla ephakamileyo yasePitoli namhlanje ukuba abantu ababesenza inkqubo mbaliso yomhlobo wakho ngasekhoyo uSenzo Meyiwa bazama ukumcela ukuba abe yinxalenye yale nkqubo mbaliso kaMeyiwa eyenzwa inkampani Netflix kodwa uthi nangona bazama amatyela amaninzi bemcenga ukuba thatha inxaxheba uthi wala kuba wayebona ukuba injongo zale nkqubo mbaliso idocumentary ngabula makhumsha yayikukwenza inzuzo. Uthi wanikezela ngefoto kuphela bazicelileyo nazo zangafune ukuhlawulwa ngazo. After befikile lokho kwesithathu before befika kwesi4 ngase ngibathumela ngummeli wami abatshethi bangabusese ekhaya ke bazongitshela ukuthi bazongicela ngoba ngiya refuse. Into abangicela yona bangicela izithombe zami noSenzo. Basho ukuthi izithombe bangayikhokhela nokukhokhela ngoba into yami izithombe zami. Ngase ngabatshela ke engabatshela kona nje ugcine ngithayi njengoba ngisho ukuthi angithandi ukuba kuyona ngoba kumina nje ngangibona kuyindlela yokwenza imali le documentary. Izithombe futhi ngabanikeza zona abatshela ngathi angifune imali yabo ngabanika mhlawumbe ngabanikeza izithombe ezu6 zami. Phambi kokuba inkundla ithatha ikhefu advocate Baloyi ubuyisele lingqina kusuku logetyengwa kukaSenzo Meyiwa. The far side here kakuhleli uMakakheli. Kelly is rather set there, the far side. And then in the middle la kakuhleli uZandi. Zandi set there in the middle. And then ngala opposite on the side. Kakuhleli Tumelo. It was Tumelo. La part nendawo kakuhleli mina. I sat in the middle. La kule couch kakuhleli uSenzo. Senzo. I was sitting here. Yes. La kuhleli uSenzo and then this side kakhona. Uthi basela utywala ngolusuku wasela ibhotile ezimbini kodwa wayesezingqondweni. Kathi niya ke kubona bokheli endlini kaMakakheli nathenga utshwala. Ingaba wena ke waphuza yini utshwala bathengwa? Yep. Yes. Elityala lisaqhuba kwiindaba zeSABC ndinginobaThembu Zantsi. Abakhweli bebhasi zephathwe eGauteng bashiyeke bembanguza ngale ntsasa ukulandela isibhengezo sale nkampani yebhasi zokuqhumamisa iinkonzo zayo de kunikwe esinye isaziso ngenxa yokunqongophala kwedizili. Unobangela le nkampani ithi isebe lendlela nezothutho eGauteng liphanzile ukuhlawula inkxaso-mali ngomanje. Ukanti ngoku siqhagamshelana ngqo nomphathi wezonxibelelwano kule nkampani uMnumzana Lindokuhle Xulu. Mnumzana Xulu siyakwamkela. Phambi koba sive ngendibano enibe nayo nesebe lezothutho namhlanje make siqale sithethe ngesikhalo sabakhweli sokuba abakhange balunyukiswe ngokumiswa kwebhasi bafumene umyalezo izolo ibhasi zamiswa namhlanje. Ithini inkampani yenu ngesi sikhalazo? Injalo ke mkhulu njengoba uyisho ukuthi njengenkampani kaPatco si-communicate izolo ukuthi ngeke sikwazi ukuthi sibe nama-services wethu namhlanje. Imbangela yalokho ke besilokhu sixhumana nohulumeni sizama ukuthi sikhulumisane sithole isixazululo kuyo le ndaba yokuthi singahle singakwazi ukoperator. So sikwazile ke ukuthi sikhulume nabo over the past 2 weeks ukuthi sesifinyelele namhlanje, but izolo sibonile ukuthi maseligamanxa u12 o'clock emini sabona ukuthi cha angeke
angeke kusasiza ukuthi sithule silokhu sihlele ethembeni ngoba kuyabonakala ukuthi usizo asilitholi. Ingakho ke sikwazile ukuthi sibatshele ama passenger wethu ukuthi angeke sikwazi ukoperate, but uzoyibona ke ukuthi sithe masiqeda ukukhipha lezi statement kwaba amahora adlulayo kwase kuba nempendulo ke from udepartment esichazela ukuthi indaba bengakwazanga ukuprocessa lama payment, baze basho nanokuthi bawafakile ke izolo ukuthi azoze reflect kuma account ka Patco on Monday. Okusho ukuthi ke incindeze besinayo ukuthi besisalindele impendulo ezosinikeza isiqiniseko sokuthi sazi ukuthi lesiya operate noma si operate. Ngaphambi kwalokho besingakwazi ukuthi ke sikhulume nabagibeli ngoba besisalinde yena udepartment. Zingaphi ibhasi ezichaphazelekileyo beba ngapha abakhweli benu ngemini? Ibhasi ezicishe zathinteka namhlanje ziwu-1400 ezicishe zifike kulawo manamba lawo, kanti mawungabheka ke it's over 230,000 people abacishe bangenazi indlela zokuthi babuyele emakhaya ngendaba yokuthi kumile ke ngalendlela kume ngayo. Kodwa ke okungathi kusemqoka ukuba i-update manje ukuthi sihleli nje manje sisema ofisini ka-Gautrain eMidrand lapha la khona sihlangene khona nomnyango weze transport in Gauteng, sihlangene ke naye futhi upremier weprovince uPanyaza Lesufi lapha la sizama khona ukuthola inxazululo kule nkinga esibhekane nayo. Into esikhuluma ngayo balekile kunazo zonke ukuthi senze njani ukuthi sisuke from la sikwazi ukuthi mhlambe sibe ne Xabashe abaninzi bakhalela ukuba bathenga amatikiti enyanga. Masithi inxeke mawethu ngokuqhagamshelwana. Kwalapha ezindabeni usapho lekwenkwe eminyaka eli-16 edujule yasweleka eKimberley ngomgqibelo luthi umenzi wobubi makagcinwe luvalelweni, kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo, uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe umthokozi zithwala uxelele inkundla ephakamileyo yasePitoli ukuba wala ukuba inxalenye yenkqubo-mbaliso kaSenzo Meyiwa njengoko wayebona ukuba ezona njongo zale nkqubo-mbaliso kukwenza izuzo ngokugetyengwa kukaMeyiwa. Ukwavumile kwinkundla ukuba ngosuku lokugetyengwa kukaMeyiwa babesele utywala, kodwa uthi wayesezingqondweni. Kuqalile ukufakwa kwesicelo sebeyili samadoda amahlanu atyholwa ngokubulala kwiYunivesithi yaseFort Hare kwinkundla kamantyi yaseDimbaza eMpuma Koloni ngalentsasa. Eli tyala lifuduselwe eDimbaza ukusuka eDikeni. Abatyholwa bajongene nezityholo eziquka ukubulala, ilinge lokubulala kunye nokuba nemipu engekho mthethweni. Abatyholwa basolwa ngokuba nento yokwenza nokubulawa kwalowo wayesakuba ngumlindi wenqununu yaseFort Hare uMboneli Vesele kunye nowayengumlawuli weemoto zale yunivesithi uPetros Roots. Esi sicelo sebeyili esiqale ngokujikwa-jikwa ngemibuzo kaBongani Peter oligosa lezothutho laseFort Hare elinqunyanyisiweyo nowasifumana isikhundla sakhe ukuqala ko-2011. Uqale ngokuvakalisa ukuba babubuhle ubudlelwane bakhe noyisakuba ngumlawuli wezothutho owagetyengwayo uMnumzana Petros Roots. Uhambise wathi akazukuphazamisa nganto kweli tyala ukuba uyayinikwa ibeyile. Uthe anganako ukuhlawula phakathi kwama500 eerandi ne1,000 leerandi lebeyile. Abanye abarhanelwa kweli tyala ngusicelo umbulawa, Wanini Khuza, umthobisi Khanyile nomthobisi Dlamini Zondo. Bonke baza kufaka isicelo sebeyile. Usapho lukaVesela lunqweneli abatyholwa abanikwe ibeyile. Progress with regards to how the case has been handled is another issue for another day, but we are not well. That's what I can say. I used words yesterday to say we are toddling because we must approach each day as it comes because of these court proceedings, the processes that must be followed, because remember there is the constitution that allows the people who are going to appear in court today to be given the opportunity to a fair trial, which we understand. Ukuphulaphula kwesicelo sebeyile kusaqhuba. Usapho lekwekwe neminyaka eli-16 edujule yasweleka eKimberley eMntla Koloni luthi umenzi wobubi makagcinwe luvalelweni.
uLebogang Rand wadutyulwa wasweleka ngakwikhaya lakhe komgqibelo kutyholwa ngokuba udutyulwe ngummelwane wakhe oneminyaka eli-18. Kungoku nje umtyholo useselivalelweni kwaye kulindeleke ukuba abuyele enkundleni kwiveki ezayo. Ukusweleka ngongenalusini kuka-Olebogang Rand kushiye olusapho lunxunguphele. Usapho lumchaze lo mfundi ka-grade 9 njengomntu obeyinkwenkwezi kweli khaya. Uyise khangakwazi ukuzibamba inyembezi. I love my son with all my heart, with everything of me, my sister. My son was everything. At work they talk every day about my son. Umalume womfi uthi umtshana wakhe benekamva eliqaqambileyo kwaye umile kwelokuba kufuneka anikwe isigwebo esiqatha umtyholwa. So my question that I would like to ask him personally, face to face, just give me a reason why. In the first place, our boy was not on drugs, didn't smoke a cigarette, was just a happy person. Serious with his school, person who always made jokes. Emva kokubulawa kwale nkwenkwana abahlali bantumeke ngomlilo ikhaya lomtyholwa batyhola ngelithi sekulithuba elide umtyholwa ephilisa uluntu kule ngingqi ubomi bentshontsho. They will never ever enter this compound because of bona. They're always shielding their son. They even have the audacity to say that this case is not going to go forward. So we shall see. Bright boy, to be taken his life, to be taken just like that, it's really, really heartbroken. We are really heartbroken as a community. Many times we have the same problem with the same person. I think enough is enough. Amapolisa kungqinile ukuba umtyholwa kweli tyalo neminyaka eli-18 unelinye ityala ajongene nalo lokuhlasela ngeenjongo zokonzakalisa. Kusenjalo ayaqhuba amalungiselelo omngcwabo ka-Olebogang Rand noza kubanjwa ngale mpelaveki. Isiphakamiso sikachatha kwimivuzo yamagosa oluntu ngomyinge we-3.8% sichazwe njengesingamkelekanga kwilizwe lelona linokungalingani kwihlabathi. Ikomishoni ezimeleyo ngemivuzo yamagosa oluntu iphakamise ukuba umongameli, abaphathiswa, osekela abaphathiswa, iinkulu baphathiswa, amalungu epalamente, iijaji kunye neenkokheli zomthonyama bafumane uchatha kwimivuzo yabo. Ukanti umfelandawonye wemanyano zabasebenzi ikhosati uthi elinyathelo sesithuko kubasebenzi bakarhulumente abangumndilili abasokola imini nobusuku ngelixa oomasipala bona bengakwazi ukuhlawula abasebenzi babo. uMzantsi Afrika ubonwa njengelizwe eqhuba kungalingani kulo kwihlabathi njengoko izizigidi zabemeli ababhuqwa yindlala ngelixa nezinga lentswela-ngqesho liphokophele phezulu mhla nezolo. Nangona kukho imingeni lolu hlobo kukho isiphakamiso sokuba amagosa ezopolitiko akwinkonzo yoluntu onyuselwe ngomyinge we-3.8% imivuzo. It is not acceptable that when government is struggling to pay its employees an inflation-linked increase, a 3.8% increase is required for the executive. Abantu bakhwina nabo koku. It's quite fair, considering the fact that there are many unemployed people, of which we can actually take that. It's public funds, by the way, so we can actually put those public funds into better use. What do us as normal people, as public people, what do we get in? We don't get increases, whereas the shops, the prices on the shops are increasing as well, but we are still staying the same. I think it's fair. If they get increases, everybody else gets increases. Bazama ukusiza umphakathi ukuthi ukhone ukuphila, bazamele nabanye baningi abantu abasafara go be honestly serious eSouth Africa. Tisobongameli umongameli usawuphona nonga lomba. Those recommendations have been presented to the president. The president has not made a decision yet as to whether he will accept them as they are. He will be consulting with National Treasury, and he will be looking at other factors that need to be evaluated before signing off on any recommendation or any increase in that regard.
Nangona lo myinge we-3.8% uwanganeno kwifuthe lamandla emali ebelilindelekile kulo nyaka lika-7%, kodwa uza kuvula umsantsa phakathi kwabo bakwizikhundla eziphezulu kwinkonzo yezopolitiko kunye nabasebenzi bakarhulumente. Ukuba ziyaphunyezwa ezi ziphakamiso, oko kwakuthetha ukuba umongameli uza kufumana uchatha we-9,750 ngenyanga, ngelixa isekela lakhe liza kufumana uchatha we-9,200 rands. Abaphathiswa bafumane i-7,800 ngenyanga, osekela babo bafumane i-6,400 rands. Ukuze inkokheli yeqela elikhulu eliphikisayo ifumane uchatha we-5,200 rands ngenyanga. Lo gama inkokheli zamanye amaqela aphikisayo inye kuzo ifumane uchatha we-4,300 rands ngenyanga. Elixa amalungu epalamente eza kufumana uchatha we-3,700 rands ngenyanga ilungu ngalinye. Ngoku masicabule izimvo zababukeli kwikhasi lethu ngeziphakamiso sokonyuselwa kwemivuzo yenkokheli zopolitiko ezitele ngakwinkonzo zoluntu. Hayi ayikho nje indaba yenyonyana. Nabo okhosatho nje babanga umsindo mahala bakhoshisa thi bayayazi indaba yokukhushelwa kwamaholo kwetatanyiso. Engani bahlala ndawonye bonke. Leyo banyusela imali nama ndiyamiselana nayo tu. Sininzi into lamali benoncedisa kuyo. Apha sinengxaki elibane, ucima umbane oko mihla nezolo, loo nto ayidisombululeke tu. Mayelo hulumende losiphethe wayidla imali msakati. Hey bayidla mana fihli nekufihla bavele nje bayidla phambi kwethu. Kodwa bakhushulelwe imali yokuthini labantu ngoba banama benefit amaningi. Imali yabo abayihola abayisebenzisa isikhathi esiningi. Imali abayisebenzisayo basebenzisa imali estate. Into eningi nje imali ekhokhwini abayisebenzisa. Mina ndiqwabela izandla le commission inyusele abaphathiswa umvuzo. Kuba kaloku xa umvuzo ungekho okanye uphansi urhwaphilizo luyenyuka. Noko ngokuzaba ngcono mhlambe neenkonzo zotsho zimye ebantwini. Ikhosathu ndiyayixhasa makunganyuswa imivuzo for ezinkokheli zicingela zona zodwa, thina basezantsi azisicingele. Xa kufanele thina sinyuselwe funeka sitoyitoye sigcwale imigaqo, nabo make batoyitoye, akho mali zawunyuka apha. Abaphathiswa abarhola imali eningi banema-allowance, travel allowance, nasezindlini ababhadali nogezi abamthengi. So le increase eyani ngoba vele bona barhola imali eningi. Nzima kweli lizwe ngoba abona abantu baxhamlayo ngabona abantu bafumana izinto. Umzekelo yabona abaphathiswa nomongameli bafumana ibenefits kwizinto zikarhulumente, bayalayishwa bagadiwe benze yonke into. Thina abantu basebenza imali kunzima ukuthi basenyusele imali. Unfair msakazi uma ukuthi ngempela kuyiqiniso ukuthi kuzokushulelwa abantu abaseparlamente kunabantu kodwa abahlupheke kangaka abangathathi intweni abalala bengadlile. No msakazi wami nami ndihambisana nekhosathu abakwazi kaloku unyusa imivuzo yabo kodwa eyethu ayinyuswa. Umvuzo wethu ke yi-350 fama banyuse i-350 le kuqala kodwa banyuse ke ngokwemivuzo le yabo. Nyusa idoli ngubhubhethu bakunyuswe imali ezibhedlela, imali yamanesi abantu abahola impilo zabantu belizwe, kodwa kunyusa imali yenyuka, imali yenkokheli abavele behola imali eninzi noku urhulumente uyadlalisa ngemali. Njengoko inyanga kaMeyi yekuzingca ngobu-Afrika, iintwazana eziselula zikwakhuthazwa ngokuziphatha ngobu-Afrika bazo. Bekubanjwe umsitho womemulo endwedwe KwaZulu-Natal apho amadoda engumzekelo omhle ngobuntombi bakhe. Bekumenye isizwe sakwaXhosa ukuze sibone umehluko phakathi komemulo kaZulu nentonjane kaXhosa. Umemulo ngumsitho wamaZulu wokukhula kwabasetyhini, lisiko eli elenziwa kowasetyhini osele gqiba iminyaka engama-21 ubudala, kodwa kunokwenziwa nakweliphi na inqanaba lobomi lowasetyhini, liyahluka kwaye lixhomekeke kwimeko yosapho. Eli siko libandakanya ukuxhelwa kwenkomo kunye nomnqunqo wesiZulu othi ukusina, obandakanya umkhonto neendwendwe ezipha intwazana eselula imali nezinye izipho. Umsitho wowasetyhini othi umemulo ubonisa ukuba ukulungele ngoku
kukutshata. Intombazana iye ihlala iintsuku ezisixhenxe kwindlu ekhethekileyo nabahlobo bayo kwaye icule iingoma. Ngosuku lwesixhenxe amantombazana avuka ekuseni aye kumlambo okufutshane ukuze ahlambe. Ukubuya kwabo intombazana inikwa umkhonto kwaye ehlo wenkomo bacule iingoma zesintu kunye nomdaniso. Abantu bezisa izipho kunye nemali kwintombazana njengesipho. Kulo msitho ke bekukhona nembongi ekwayimvumi uJessica Mbangeni apho ebebonga ekhuthaza usingaye. Khanto amandla mntana. Ewe. Khanto mzukulwana kaRhamncwa. Ewe. Khanto mzukulwana ka. Ngumsitho lo okwakhuthaza neentonjana ukuba ziqhubeke ziziphathe kakuhle zizingce ngobuntombi nto bazo. Usuku lwayizolo luphawula insuku eziyi-78 phambi kwendebe yehlabathi yamanina eFIFA. Umqeqeshi weBanyana uZesiXhosa uthi amalungiselelo eza kakuhle. Abadlali baza kuyela enkampini kungekudala kumalungiselelo ale ndebe yehlabathi. Umqeqeshi weBanyana uZesiXhosa uthi bachwayitile ngamalungiselelo okuzakuthi ngoku nakwicala labadlali kusahambeka kakuhle akukho monzakalo babazwayo. It's been really good. The local camp is always working on, understanding our defensive structure, our offensive structure, and getting better, because we want to make sure that when the overseas-based players come in, that we're almost on the same level. Mzantsi Afrika uthelekiswe namaqela alushica kuGroup G, iSweden neItaly yaseEurope neArgentina. Indebe yehlabathi yesibini kwibanyana emva kweyamazibulo eFrance kwiminyaka emine eyadlulayo. We want to make sure that at the World Cup we will be amazing. We want to make sure, and these small little camps that we have along the way, it's all getting ready for that. So it's a process. Yes, you want to win matches, but if you don't win the match, you want to see that progress. Iyaqala indebe yehlabathi ngomhla wama-20 kuJulayi kuyokuma ngowama-2 ku-August eAustralia naseNew Zealand. Igalele ngaze kodwa kwephuka neyokuhlanganisa ukanti ke kunibabukeli beDTT ningatyebelezeli sakuqhuba nezindaba makube Khosi Sibehele.